Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады консулон хайады сӕргълӕууӕг Максим Алешин раныхас кодта Цхинвалы ӕнахъом сывӕллӕттӕн арӕныл ахизыны уагӕвӕрдмӕ ивындзинӕдты тыххӕй. Уый банысан кодта, 14 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн ныр кӕй хъӕуы паспорттӕ исын, фӕлӕ райгуырды тыххӕй ӕвдисӕндар баззайы ахсджиаг документӕй. Ацы ногдзинӕдты сӕйраг нысан у сывӕллӕтты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. Прежде всего, новые правила въезда детей в возрасте до 14 лет принялись в связи с повышением безопасности и унификацией правил с международной практикой. И главная цель этого – безопасное контролируемое пересечение границы детьми. У паспорта, как вы знаете, более высокая степень защиты, а также там имеется фотография несовершеннолетнего, в отличие от свидетельства о рождении, что значительно усложняет незаконный вывоз ребенка без разрешения родителя, а также помогает в борьбе с торговлей детьми. Сывӕллӕттӕн паспортты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ног домӕнтӕ хауынц ӕрмӕстдӕр Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕм. Хуссарирыстойнаг ӕмбӕстӕгтӕй ӕрмӕстдӕр республикӕйы ирон паспорттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн арӕныл ахизыныл фӕткӕвӕрд баззайы ӕнӕивгӕйӕ. При путешествии вместе с загранпаспортом все равно необходимо продолжать брать с собой свидетельство о рождении. Оно необходимо для подтверждения родства с ребенком, особенно если у вас с ребенком разные фамилии. Также свидетельство о рождении может понадобиться для решения различных медицинских и административных ситуаций, например, размещение в гостинице. Максим Алешин ма банысан кодта, сывӕллон балцы ӕнӕ ныййарджытӕй куы цӕуа, уӕд развӕлгъау нотариалон разыдзинад райсын кӕй хъӕуы, уый. Если ребенок пересекает границу не с родителем, а с сопровождающим, остается необходимость оформления родителями согласия на выезд. То есть, если бабушка, например, едет с ребенком, либо ребенок в составе какой-то группы едет, например, на международные соревнования, или участвует в рамках каких-то культурных программ вместе с художественным руководителем, обязательно оформляется родителями нотариально свидетельство на разрешение на выезд ребенка с территории Российской Федерации. Уӕрӕсейы ӕмбӕстаджы мидӕггагон паспорты тыххӕй дзургӕйӕ, кӕцы лӕвӕрд цӕуы 14 азы ӕмӕ уымӕй хистӕр кары адӕмӕн, Алешин банысан кодта, уый кӕй баззайы ӕцӕг документӕй Уӕрӕсейӕ Хуссар Ирыстоны территоримӕ бацӕуынӕн. Хочу подчеркнуть, что наличие внутреннего паспорта тоже обязывает в любом случае до 18 лет иметь при себе свидетельство о рождении, поскольку до 18 лет дети не могут путешествовать без официального представителя. Либо тогда надо оформлять свидетельство о разрешении на выезд с прописанием в нем, что родители разрешают ребенку путешествовать самостоятельно. Это возможно. То есть при оформлении пусть родители это учитывают. Это очень важно. Уый бамбарын кодта, цӕмӕй минӕварады официалон сайтыл ӕмбӕстӕгтӕ развӕлгъау базоной ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документты ӕххӕст номхыгъд. Все документы, и не только по оформлению загранпаспорта, вы можете найти на нашем сайте официальном. Алешины ныхӕстӕм гӕсгӕ, Хуссар Ирыстоны 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллонӕн паспорт райсыны аргъ лӕууы 1233 сомы. Уӕрӕсейы та ахӕм лӕггад у 1000 сомы. Алешин банысан кодта, Хуссар Ирыстойнаг цӕрджытӕн кӕй ис зынгӕ хуыздӕр фадӕттӕ документ саразынӕн. Максим Алешин банысан кодта, консулады кусджытӕ иу бон кӕй райсынц 30 кӕнӕ 40 курдиаты. Уый ма банысан кодта хуссарирыстойнаг цӕрджыты активондзинад ӕмӕ ацы процедурӕйы ахсджиагдзинад. Алешин ӕрсидт ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй куыд сывӕллӕтты, афтӕ хистӕрты паспорты фӕуды ӕмгъуыдмӕ сӕ хъус дарой. Берегите свое и наше время, поскольку людей сейчас действительно много, и очень важно, чтобы люди приходили подготовленные к приему. Если пришел подготовленным, на всю процедуру уходит не больше 10 минут. Дипломат ма банысан кодта, Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕн бар кӕй ис дыууӕ фӕсарӕйнаг паспорты дарын, ома дӕсазон биометрион паспорт ӕмӕ фондзазон паспорт. Ног паспорт райсынмӕ гӕххӕттытӕ хъуамӕ бадӕттой 6 мӕйы кӕнӕ афӕдз раздӕр йӕ фӕуыны ӕмгъуыдмӕ. Сывӕллӕтты паспорттӕ райсынмӕ бирӕ курдиӕттӕ кӕй бацыд, афтӕ ма ног азы бӕрӕгбӕттӕ кӕй ӕрыввахс кӕнынц, уый тыххӕй консулон хайад 29 ӕмӕ 30 декабры кусдзӕн сывӕллӕттӕн паспорттӕ раттыныл. У нас преимущество немножко мы в связи с большим обращением положено паспорт делать до месяца ребеночку. Мы стараемся сделать 7-10 дней. Алешин бамбарын кодта, сывӕллӕттӕн фӕсарӕйнаг паспорттӕ кӕй домынц, уыцы ног уагӕвӕрдтӕ кӕй бандӕвтой ӕрмӕст Хуссар Ирыстоныл нӕ, фӕлӕ Абхаз ӕмӕ Белоруссийыл дӕр. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады консулон хайад кусдзӕн 30 декабрмӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон».